Okay, so good evening mga kapatid. So tatay mantatan ta nadanunan natay topic review tayo tatang rabii. Okay, so kadagiti agbibuya, kablawan kay Manti Nabara ken nagasat nga rabii tayo amin. Ket tatang rabii at kakadwa tayo nga mangilawlawag kadagiti topic tayo iti San Juan 1 chapter 1, okay, verses 1 to 4. Okay, so nakapimpintas daytoy nga topiko. Okay, so na pauluan dati iti naggapo tayo ken Apo Diyos. Wen, datay amin ket naggapo ket madamdama adda dagiti puntos ngem pagsaritaan nga ilawlawag to dagiti kakabsat tayo nga panelist at nga rabii ket before man dayta inakman yam ammo dagiti makadkadwa tayo itat nga rabii. Ken ay inakpay met ayabento ni Sis Ani nga iso ti mangidalan kada tayo iti opening prayer nga rabii. Okay, so inakman nga rod ayaban sagbay nga inakiyam ammo dagiti panelist ito nga rabii. Sis Ani. Good evening, kakabsat. Na nadanon manan dati pinagkakadwa tayo itatakad ikomit tayo ngorad kan ni Apo dati topic review tayo ag kararag tayo nga rod. Let us pray. Managayat nga Ama da kayo Apo iti paggapuan iti sirip iti pigsa ken amin nga adda kada kami ket pudno unay Apo nga maidaydayaw kayo kadagiti amin nga makita mi dito rabaw iti daga kakitat taapo pagyamanan ni nga da kami man dito yan as we have our topic review da kayo iti agtutuloy nga agtrabaho iti biag titunggal may sa kada kami da kayo apo ti mangipakaawat kadagiti lessons nga kayat yung nga talaga nga maipasagubsub iti tunggal may sa kada kami kang runaan na apo dagiti agdengdengeg that we pray for all of them nga talaga nga adda iti joy ken excitement nga agdengeg ket may aplikar da amin dagiti kastamot Apo we commit to you datoy internet connection mi nga stable kastamot iti kuryente o God nga tapno iti kasta ket talaga nga napintas iti anayes dati nga programa mi ket bendisyon nam Apo dagiti amin nga dengdengeg nga itatta kastamot Apo iti mangidalan kadati nga pinag-topic review mi nga ni Sir Nathan. Ket Lord, dagiti dawdawat mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Okay, so thank you Sis Ani. Okay, so sakbay man ti amin. So again, naimbag nga pinagbuya tayo, pinagdengeg tatang rabii. Okay, so I hope you're all set. Okay, nandyan na yung awan ti sabaling itay branen di mindingan tayo dati nga topic. Okay, so naman iyam ammo dagiti makadwa tay tatang rabii. Okay, so pagsubliek ni Sis Ani, tayson to payan ti mangkabla umet dagiti inimbitaran na tatang rabii. Once again, good evening. Dagiti nakatsuminan, welcome again kada ti topic review tayo. Kapket ko man nga kablaawan iti pamilya nga dadagi sinait ni Manong Jay ni Daisy, ati kaanak ka kadagiti parents ko kadagiti couples nga kadwami dito batag kasamat kadagiti dumapay nga dumdumngeg dagiti estudyante nga contacts ni MMSU. Let us learn, let us sit back and relax ken aggrow tayo pay lalo iti relationship tayo kani Apo Diyos. Okay, thank you Sis Ani. So nakmamet ayaban or iyam ammo natay nataraki nga kabsat tayo nga dijay ilit idumalneg itatta. Okay, so ni Brad Aldwin Saguso. Okay, Brad Aldwin, kumablaw ka met. Okay, alak mo mo dito nga gundaway, naimbag nga arabi tayo amin gagayam ken nga kapsat, ket alak man met dito nga gundaway, tapnon kablaawak dagiti contacts dito dumalneg, dagiti kapamilya, oray sa dinungan iti yan dito agbuya tayo kakapsat, ket kastamet kablaawak dagiti
at tay Lanaw. Dagiti Patsmi ano kata. Community high school. So buya tayo kakabsat, ag-learn then i-apply tayo dagiti masusuro tayo iti biag tayo. Welcome gagayem ken kakabsat. God bless us all. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, so nakay yaman mo natay kainungot ni Brad Aldwin, tinakalalapsat nga doktora tayo met. Okay, ni Sis Marjorie. Praise the Lord na yung pag-arabi iyo aming kakabsat, kablaawak man, dagiti kapamilya aming agbuybuya. Kan oray pa ni Ading Malin, enjoy watching and you can share the link to your friends and family as well. Enjoy tayo laang kakabsat and let us learn more para kinaapod Diyos. Okay, thank you, Sis Marge. Okay, so good evening. Amin nga agbibuya tatang rabi. Okay, so please feel free to share the links para kada kita yung magpagayam yung tatatadupay ti maka tanggay tatang rabi. Okay, so itay baybayaganan, intay na tayo muna lagi tayo pagsaritaan tatang rabi. Natay masarakan jay libro ni San Juan, okay? Iti verse 1 or chapter 1 kuma verse 1 to 4. Okay, so inak basahin idi punganay addan ti sao. Ket ti sao kadwa ti Dios. Ket ti Dios or ket ti sao ket Dios. Okay, manipod iti punganay ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios isu amin babaen ken kuana ket awan ti naparswa no saan nagapu ken kuana. Ti sao isu ti ubwayan ti biag. Ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Kaya nakapipintas daytoy nga sao ni Apo Dios para kada tayo ket daytoy ti paglikawan net topic tay tatang rabii ket addaan tay ti tallo nga puntos tumuna nga puntos ni Hesu Kristo ken Dios Ama ket maymaysa. Okay? Masapul patyan tayo at ni Hesu Kristo nga anak ni Dios tiladawan kina Dios ken mangipakita nga isuna ket maymaysa. Adda kadi pailang kapanunutam asaan mo patyen ani Apo Hesu Kristo ken ti Dios Ama ket maymaysa. Apay. Okay, so detoy na tayo saludsod tayo which will serve as a guide to all of us. Ti may kadwa, pinarsuan na ti tao babaen ken Hesu Kristo. Kas may sa pinarswa ti Dios, natural sumurot ken maiturayan tayo o paiturayan tayo itibiyag tayo ken Apo Hesu Kristo. So saludsodin tayo at kadipay bambanag ti biag tayo makaigawid ti panangsur tayo ken kuana ken paset ti biag tayo asan tayo nga maipaiturayan iti Dios. Tanto ti lawlawag iti kabsat tayo. Ken ti may katlo nga puntos tayo nga pagsaritaan eto ti Hesu Kristo isu ti silaw ti biag. When ni Hesu Kristo ti agnanayon asilaw ti biag tayo. Ket babaen iti panangsur tayo ken nyana masapul nga agbiag tayo ti kinadalus ken kinalinteg. So masaludsod tayo anya kadipay dagiti wagas ti panagbiag tayo asan tayo pay nga nagbelegyan nga isu dagitoy ti mangitunda kada tayo ang agtalinaed ti kinasipnget. Okay, so tatalo nga pagsaritaan tayo when saludsod will also serve as our guide. Okay, especially kadagiti panelist tayo nga mangilawlawag no ana dagiti kapadasan da iti pinangsurot namin ni Apo Hesu Kristo. Okay, so tayo nga ron umuna pupunta tayo. Okay, so inakman una nga awagan tay nataraki kabsat tayo ditoy ni Brad Aldwin isuman nga una ti mangilawlawag na nga puntos tay tatang rabi.
When gagayang kinakapsat, naimbag nga rabi tayo amin manen kakapsat. Nalawag dito teksto tayo aya nga may dasig iti ba iti puntong umuna nga ni Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket may masapol nga rod nga patyen tayo nga ni Apo Jesucristo ket anak ti Dios iladawan ti kina Dios na ken mangipakita nga isuda ket may maysa. When nalawag nga inbaga ni Apo Jesus una nga mismo iti nangibaga. I and the Father are one kunana. So apay nga masapol nga patyen tayo daytoy nga pamati nga ni Apo Jesus at anak ti Dios. No anak ti Dios kuna tayo nga min gayam kinakabsat ket isuna ket Dios. Ang amin no DJ pan nakatay ni Apo Jesus si J. Cross ipakpakita na laang isuna iti isuna iti mangisalakan kada tayo. Ket nasawen nga ipagbaga ti Biblia ngamin nga our salvation kunana is our God. So awan tao nga makaisalakan iti sa nga lubungan isu nga rod nga ti laeng isu nga no awaten tayo di jay kuwaki na siya si purpose isu na ket Dios ta isu na laeng iti makaisalakan iti sa nga lubungan isu nga iti pammati tayo sa pula na talaga nga mangrugi ken ni Apo Jesus ta isu na laeng iti paka DJ pangrugyan iti pudno nga pamati tano sa tayo nga mamati nga isuna ket anak ti Dios awan serserbi DJ panakatina DJ ko. So nga itultuloy tayo nga sukimaten ti Biblia ken kastamet kasapulan nga patyen tayo isuna ta daytoy ket very critical iti pinag-i-share tayo iti gospel. No saan tayo tayo nga mismo nga saan tayo nga patyen nga isuna ket Dios nya pa di serserbi di panakaten na so nga itultuloy tayo nga amwen ti Apo Jesus tapnon agturas ti panakapangay kung paano tayo dilaan sir. Thank you, Brad Alvin. So, nalawag mo tayo nga ni Jesucristo kenta makit may sada. Okay, so hintay mo pa'y awagan ni Sis Marjorie. Hanapin may nayo na ay imbaga ni Brad Alvin. Oo. So, para kanya gagayam kan kakabsat kat I am fully convinced nga 100% nga may salang talaga iti Dios. Kuna nang iti verse iti taga Colosas 1:15 ibasa kan kakabsat kan gagayam kuna nakat ni Kristo ti pudno aladawan ti saan ang makita a Dios. Isu ti inaaw na nga anak kahit naasawen katatanukan ket ti amin na paisuwa. So nakalawlawag ito nga kunana ket isu ti pudno ti ladawan. Pudno aladawan ti saan niya makita nga Dios. Isu nga haan ko mga agkaron iti panagduwa-duwa iti pampanunod tayo nga ni Apo Jesus ken ti Dios Ama ket may salaeng talaga nga imbay lang talaga nga naging tao mo't talaga isuna imbay diti daga tapnon iti kasakit makita tayo no kasano iti panagbiag tayo dapat kas anak ti Apo nga imawat keng kuana. Isu nga para kanyak dijay panakilangan ni Apo Jesus ito'y daga ket dakkel atal talaga impact na kadagiti tao gapu ta isu na nga rod iti perfect nga example no kasano tayo met dapat nga agbiag kas mayan nurot iti pagayatan ti Dios. Diyan lang sir.
Thank you, Sis Marge. Okay, so nalawag DJ pagapay ni Sis Marge, ano? So na talaga ano, I don't know, no dapay question nga talaga mo. So nakalulawag mo diyan nga ano talaga ni Jesucristo ken ti Ama isut natawat ti Ama tayo. Okay, so Sis Ani ana ti makunampay. Good evening, gagayem ken kakabsat. Siguro dati nga sa lunsod ayakat no, dakad pa iti pinagdudwa. Siguro igihan ko pa nga amo ni Apo Hesus Kristo iti naun-uneg. Mabalin siguro nga haan ko unay nga maawatan dayto ita. Kas kagangay aya dati pinakirelate tayo kani Apo na dadto maket depende rejay makit kita tayo o sanuhan ti makit kita. Awan mo pa tinakakita kada tayo kani Apo Dios Ama wala ni Apo Jesucristo nga daytoy ti maysa nga silang siguro narigat ni imaginean tayo nga base kada ti teksto tayo ito'y John 1 ni Apo Jesucristo ket iso na ket nakipagmaymay sa iti Ama nga inbaon ni Apo Dios Ama diti rabaw iti taga tapno iti kasta ket maiso na ditoy ket adda iti takkel nga talaga nga purpose na tapno ipakita na iti in-demonstrate na no kasano iti agbiag nga holy agbiag nga nadalos ken agtulnog iti Ama tapno datayo itata nga tattao ket adda ti perfect nga example tayo haan nga rason adda kami dete pagsasaon no ka nga tao aklang ngamin slang normal lang iti agbasol nga Jesus Christ was sent by the Father in maiso na ditirabaw ti daga tapno iti kastakit ikan na tayo ti perfect example nga kaya tayo nga agbiag nga nadalos ken makay-ayo kas iti pinagbiag na nga makay-ayo mat iti Ama ken dayjay he came here on earth tapno iti kastakit isalakan na tayo kadagiti basbasol tayo. Ken may sapay kunan ijay Hebrews 1:3 dinganin nga ni Apo Jesucristo kunan nakat that he is the exact representation of his being. So haan tayo man nga nakikita, haan tayo man nga nakikita ni Apo Diyos Ama nga through the life of Jesus Christ dagiti disipulo na gagayem ten kakabsat ket nakita dano kasano nga nagbiag ni Apo Jesucristo nga nagtulnog iti Ama ket dayjay met iti dapat nga araniten tayo no kasano tayo nga talaga met nga adaan iti kagar nga mga amo iti Ama tapno iti kasta ket maaramid tayo dagiti pagayatan na. So nga nakakabsat datoy dati ti bagpagana itatay ti Bible nga Jesus Christ and the Father are one ket dapat nga talaga ket agtulnog tayo kadakwada. Jilaem, Sir Nathan. Okay, thank you Sis Ani ti pinangi lawlawag detoy ano talaga questions. Okay, so I believe nga it's one dimnge ket talaga mamati nga Jesucristo ket ti Ama ket may maysa. So nakalawlawag na ti makita tayo ditoy even na ti teksto tayo ditoy John 1 or San Juan chapter 1. Okay? Nga so intay ti may kadwa nga puntos tayo nati kunanad to pinarsuan nati tao babaen ken Jesucristo. Okay? Kas may sa pinarswa ti Dios natural nga sumurot ken paiturayan tayo ti biag tayo ken Apo Jesucristo. Ngam ti questions tatta nga rabi adda kadipay bambanag ti biag tayo nga makaigawid ti panangsurot tayo ken kuana ken paset ti biag tayo asan tayo nga maipaituray o maipaturayan iti Dios kay dati ditoy may suko iti Dios. Okay, so damagan tayo man kini Sis Ani no ana dagiti kapatasan na. Yes, so praise the Lord. Ito ay sumarunong ganan discussion tayo at damdamagin na dito ay na iti kananan no kas may sang namati ket ken datayo nagapu tayo iti Dios ket natural laeng nga agtulnog ken isupo tayo iti biag tayo ken kuana aya ket agpaiso nga daytoy iti kayat ni Apo nga agbalin ko mga response tayo yung kayat ko nga iba sa dati Galatia
2 verse 20 ta napintas nga min detoy no anya dapat nga class itibiyag nga ibiyag kon kas may nga anak ti Dios. So kanana ditoy iti kasta sa anen asyak ti agdibiyag no diket ni Kristo ti agdibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan agbiagak ang maipaay iti pamati iti anak ti Diyos, anagayat kanya, ket nang ten iti biyag naga po kanya. So, nalawag dati gagayam ken kabsat nga, dati iti bilin ni Paul, instruction na aya, kadag iti taga Galacia, nga datayo nga anak ti Diyos, ket saan tayo nga agdibiyag para iti pagpagitayo. No, dikit di talaga nga paiturayan tayo, iti pagayatan ti Ama, pagayatan ni Apo Hesu Kristo nga kinapudno na alakat ti ko na nangor itoy ay adda kadipay banbanag iti biyag tayo ama kaigawid iti panangsurot tayo ken kuana ken paset ti biyag tayo saan tayo paipaturayan iti Dios. Malagip ko deti kwa adda iti talo nga kalaban iti maysa nga mamati umuna ket iti diablo detoy inaldaw-aldaw natinganod ket ti enemy ni Satan ket agtrabaho iti 24/7 kuna tayo. So always there nga kanayon nga mangited iti temptasyon tapno iti kasta ket makaaramid ta iti basol nga maisyasi tayo iti kinapudno. Napay may kadua ket iti world. Tano kitain tayo adu nga talaga digiti offers iti world nga nadaduma no hunting nga talaga nga wise ket alisto tayo siguro nga matemtar ken di mo di bagi ko na. So ado nga talaga iti tarigagay iti bagi nga mabalin nga dati nga tarigagay ket haan nga dati nga talaga iti mabalin nga kayat nga Apo iti panagbiag tayo as we grow iti pamati tayo kani Apo ket ado nga talaga dagiti challenges every time ado dagiti mabalin nga may encounter tayo nga nakaslalang dagiti iti rason nga hantay nga talaga mai-surrender wenno maisuko kaslang kumakanya mabalin nga iti trabaho no ada iti pressure dati ada dagitay kailang adi man iti opisina nga pakadanagak no han ko mamit ti deadline nga malagip ko man di mensahe iti Sunday gagayam gan kakabsat ayan no dagiti nagbuya di message iti Sunday ket dagiti rason nga haan tayo nga talaga nga maaramid iti pagayatan ni Apo dagiti bagbaga tayo nga rason ket dagiti gayam dagiti idolo tayo no idols tayo so nga napintas launay nga ma-point out tayo personally ana ba dagiti banag nga makahinder ket DJ kanya kagayam ken kapsat daduma trabaho daduma ket ti obligasyon ko iti pamilya nga most of the time ket iti lang gayam bagbagi iti number 1 nga kalaban tayo so DJ laan sa initan. Okay, thank you, Sis Annie. Okay, so anatim ako ng pay, Brad Aldwin. Dagiti bombanag nga kingka may kawid or pinaki-relate mo kini Apo Hesu Kristo. Wen kakabsat, nalawag nga iti pamatik, mamati ak nga pinarsuanak iti Dios. Naggapu ak kung kuana, ket tas may isang imawat kana Apo Jesus takas Dios kan mangisalakan. Addanak iti pamati nga iti pamati nga DJ faith and love relationship iso iti resulta di pamati nga addan kanya ket iti kas may isang anak ti Dios di natural iti panag-obey kan di panag garamid iti trabaho ti Dios nga ipagtatrabaho na kanya kas iti DJ pinag-share iti sasao ti Dios. DJ panangtulong kadakwada nga mas lalong umasidek ang kuana. Ngem no daduma dagitay banbanag nga dagitay makaigawid ba
siguro umuna dete reputasyon kasano nga roden no kasano nga rod anyat may ibaga nga ta dagiti batch mi kas lang kuma kasjay kasi iti batch talagang adda dagiti iti jak pinamati adda dagiti talagang DJ relasyon ba na asideg iti habang umununag iti relasyon ko kani Apo Jesus naawatak nga kasapulan nga i-surrender ko dijay talaga nga dijay alalagaak mga reputasyon nga mabalin nga makalapad iti serbi ni Apo Dios adda pay dagiti gundaway nga no dete makita iti sitwasyon nga nadaduma dete ba jak dete ba adda je panagbutang pelaan ngam praise the Lord iti panakabalin ti Espiritu Santo so na talaga iti pangitaldalan kanya ket kasapulan lang iti panagpaidalan kang kuana isulaan iti willingness nga dite mangtungpal ag-obey then isuko talaga iti biag kung kuana so dijay kapsat i-sharing ko. Okay, thank you, Brad Alvin. So, nalawag tayo dyan nga as we relate nga talaga mo since the reason or the creator tayo kat ni Heso Kristo or iso na talaga the reason no bakit pinaswada tayo ni Apo Diyos. So, actually, na and it's just natural nga DJ how we relate. Okay, so masapol ko nga gayaan tayo mat no kasano pinaki-relate ni Jesus Christ na po Diyos ide. So every day very early in the morning talagang ag-pray kini God kini Father. So we should imitate talaga mo ni Jesus Kristo. Okay, so awan ko may gawin or ang ano kada tayo apay na tayo there should be no more reasons kay not to follow God. Okay, so tayo-tamagan kini Sis Ani no anapet ti makungkuna naman. Misa Sis Marge. Ay kate, kapag subling ka ko masis. Alang arod, pag subling tayo ni Sis Marge. Okay, so para kanyak diti may kadwakat DJ pinang paraswan ni Apo Diyos kanya. By that, iso na iti akin kukwa kanyak. So, nalawag kanya akong DJ biyag ko, katahang ko niya kaituruturayan. Iti may salang nga struggle nga kinmot iti tao no maminsan kasi digiti mo na nga na-i-explain sis Ani kan ni Brad Aldwin. Diti free will nga minatal talaga diti maysa nga narigat nga labanan aglalalo no awan DJ kumbaga relasyon mo iti Diyos nag-alistom lang nga iit sa puwera DJ gusto ko mga aramidan DJ kayat mo lang nga aramidan iti aramidan you are claiming that your life is kukwam. Ngam nalawag kanya gagayang kang kakabsat nga the moment nga inawat ko ni Apo Diyos nakita nga talaga kaninyahan ko kaya nga isalakan iti bagbagit. Iso nga agsubliak talaga ijay kanmigad agsubliak at talaga kung kuana nga diti biyag ko at talaga kat para kung kuana. So kasano ba karon daytoy so pati dagiti responses kadagiti situations so no daduma diti maysa nga banbantayan atal talaga kasi I have that tendency at dagiti met na dumaduma personality tayo lalo kanya kat maysa nga sanguine no choleric mix something like that kat no daduma kat diti pagka-impulsive iso iti maysa met nga impalearn talaga ni Apo Diyos kanya in terms of lalo diti decision making. And praise the Lord, gabuta inikanak mat iti partner nga
opposite iti personality na kanyak iso nga talaga nga very big challenge in terms of obeying mat kan listening atal talaga iti godly advice. So para kanyak dito point number 2 atal talaga ket nasken di jay panagsubmit ken ni Apo Diyos. Di lang sir. Okay, thank you, Sis Marge, kay submission, ano? So, even that you can illustrate ni Jesus Christ how submit the will ni God. Okay, so even pinag-submit na illustrate na nga ro di pinangtud na kay jay bukod na nga biyag, he is willing to go to the cross. Okay, so submission is very important. Okay, so all of us should submit, okay, to God. Okay, to Jesus Christ. Okay, so dati iti may katlo nga puntos tayo. Iti kunana tayo ni Heso Kristo iso ti silaw iti biag. When ni Heso Kristo ti agnanayon a silaw ti biag tayo. Ket babaen iti panang surot tayo ken kuana o kanya na masapol nga agbiag tayo iti kinadalus ken kinalinteg. So anya kadipay dagiti wagas iti panagbiag tayo asan tayo pay nga nagbalaygan nga iso ti so dagitoy ti mangitunda kada tayo ti mangitunda kada tayo nga agtalina edit kinasip nga. Okay, so ano dagiti reasons, okay, so why we could not follow or we could why other people is still living in darkness. Okay, so tayo man tamagan no kini Sis Annie. Ano dagiti rason mat? Okay, kaya't ko nga ibasa dati ada nakita nga mabaling nga cross-reference tayo iti libro iti Juan 8:12 kung ano na ditoy nagsaumanan ni Jesus kadagiti Fariseo siya ti silaw ti lubong kinunana siya sino man sumurot kanya maaddaan iti silaw ti biag ket ginto magna iti kasipnetan. So kaslang detoy ibagbaga na ditoy nga iti maysa nga anak ti Dios ket talaga nga dapat ket agdalos nga nalinteg ken hala nga di pinangsurot ken ni Apo but di siya agbiag tayo nga nadalos ken nalinteg ta iti inaldaw-aldaw ato nga talaga dagiti mabalin nga pakaitigkulan so kanyak personally kasi dati matiti sa lugsod na ditoy aya anya dagiti wagas iti pinagbiag nga saan pay nga nagbalaygan. So, kanya kakabsat ket it's more of dagiti inner struggles. Daduma, emotion, ada dagiti banag nga alisto nga makaprovokar iti peace iti heart. No, ada dagitay makita nga halimbawa iti balay kasi tinisa nga nanang no, makita dagiti ubing nga nawara aglalo na dati agal alisto ada dagitay kailangan nga obra daduma ket kwa dati tihan ko mabantayan agma di heart ko kastamat iti partemi nga agasawa na daduma ada dagiti banag nga han nga panagkinaawatan ken daduma ket di palpalay ni gad kenyak di no ada dagiti decision no pa kasi siguro dagiti dumdumig nga naasawaan ada dagiti decision iti husband nga kasalalang haan ko nga anamungan ket daduma ket nagligat ko nga i-convince dati bagit nga dapat ket maleng ko nga talaga ti ag-submit iti husband ta daduma siguro dagiti padak nga wives nga agtengdengeg itata kas lang amin ti feeling ko ti bagik no paket dagiti kapan panunutak ket isu ti kanayon nga tama aglalo no ti bisis ko laeng ket dagi siya makikita ngem pudno aya nga ni Apo bagbaga na nga talaga nga ti role iti maysa nga babae ket irespetar iti asawa ken ag-submit and maysa nga pakakitaan iti pinangrespeto kayam iti asawa ket isu detoy pinag-submit di no makita datayo nga napakumbaba ken agtulnog tayo kadagiti kayat damet ket mas lalo datayo met nga ipateg ken iban na dadto makakabsat ket ada dagitay test of faith nga talaga dito nga talaga nga ada dagitay challenges iti biag iti maysa nga mamati ket dadto maket no haan tayo nga nauneg iti sasao ni Apo ti ko na ni Sis Marjorie tatay nga alisto tayo laeng nga i-give up
di relationship tayo kani God. So nga detoy na-remind na nga adan ni Christ kanya ket isu iti silaw iti biyag ko ket nga rod no ialaw ko isu na nga isu ti mangranyag, isut mangigayad, isu ti mang tulong kanya ket na tama DJ dalan nga inak ko sursurutan. So haanak nga agkamali, uno saan ket haan nga pakadaksan iti pagturungan iti biyag ko no ni Apo Hesukristo iti pagpaituraya. DJ Laang, Sir Nathan. Okay, thank you, Sis Ani. Okay, DJ imburay mo. Okay, so ni Hesukristo iti silaw iti biyag masapol lang isu ti intay suruten no isu ti suruten tayo ditay tupulos mayaw awan. Okay, so siguro adu pa iti maynayon dagiti kabsat tayo ditoy ni Brad Aldwin na manayaban no namot ti makunana pay maynayon na kada ti topic 3 tayo tatara. Naka-mute ka, Brad. Nalawag gagayem kan kakabsat nga ni Apo Jesus isu ti silaw ti biyag. Na-discuss dito din kasano iti DJ panakalawlawag iti biyag tayo iti agdama. Kasano DJ panang silaw ni Apo Dios iti biyag tayo no bibiyag tayo kadi pailaeng iti basol ket uray siya gagayam kan kakabsat at apel lang dagiti banbanag nga daytay mabalin kong ibaga nga on process nga ipapalearn ni Apo Dios kasama iti DJ basol nga daytay kasi iti basol nga DJ kinakurang iti pamati may sa basol ket amin gayam nga banbanag nga saan mo nga ibuhos DJ nananay nga pamati nga kayat ni Apo Dios kang kanyak nga daytay kas pagarigan aday paaramin na kanyak nga isa nga banag nga daytay arami daytoy iti kurang iti pamati saan gayam nga nabintas iti suga. So nga maminsan adda dagiti banbanag nga iti biyag ket adda jay panaka itikol wenno daytay marikna nga saan nga progress iti pamati iti biyag ken iti ministry ta iti gayam kurang iti pamati so iti maysa nga ipapa-learn ni God kanyak nga kasapulan nga pasaak detoy no ngamin kas maysa nga anak ti Dios kasapulan na talaga nga iti buo nga pamati iti ipaay nang nangruna iti ang DJ panagtulnog tapnon iti kastak at DJ may ayon niya Apo Dios so DJ lang sir. Okay, thank you sis. Thank you Brad Aldwin. Okay, so dawagan tayo mo kini anapay ti maynayon ni Sis Marjorie. Praise the Lord at talaga ito'y text na yung nga mismo dito San Juan 1-4 ijay mismo nga verse 4 ako na nga ti sao ti gubuayan ti biag ket ti abiyag isu ti silaw dagiti tattao. So the word of God atang talaga is iti dakkel silaw wenno guide tayo kung mga iti pinagbiag tayo. So ma-imagine ko lang dete tao nga bulsog kuno ang makakita nga pulos. Nalapit iti makikita na lang at talaga ket nasipnget taman iti silaw na lang talaga nga napigsa ti lawag iti aglawlaw. Ngem still haan na nga makakita. Ket maiyari kumot talaga iti biag ti maysa nga tao nga awan iti panangipateg na iti sao ti Dios.
nagrigat na nga maamuan dagiti kinapudno. Nalabit nga mga tayo mat dagiti ngam naawan diti talaga nga personal apan ang sukisok kadagiti sa uti Apo. Adu dagiti haan tayo nga maamuan nga kinapudno. Ito nga kanayon nga mairem-remind daytoy sa uti Apo apan nag-quiet time kasi even Jesus Christ ket nasnut pala ang iti bigat ket talaga nga mapanmot ag-pray. So kasjay kumamot iti attitude iti maysa nga believer wenno anak ti Dios nga talaga no kayat tay nga aramidon nga example ni Jesus Christ haan ko mga narigat at talaga iti panang surot. So iti talaga nga spend time iti quality time with the Lord by reading His Word. Adu pay dagiti maamuan tayo ket I believe at talaga nga no anyaman dagiti spiritual blindness na panghuhold kada tayo gagayam kat talaga nga ipakita ni Apo Dios dagiti through His Word. So daytoy iti maysa nga challenge oray kadagiti contacts wenno mababible study nasken nga talaga nga ag-invest tayo iti time tayo for the Lord kasi talaga daking katulungan daytoy tapno nun mas ag-grow tayo pa iti spiritual nga panagbiag tayo. Lang. Okay, thank you Sis Mars kay nalawag tayo najay imbaga ni Sis Mars na we need to encounter gamit at the background na we need to encounter Jesus Christ in our life. Okay, so since Jesus Christ is the light, then we need to search that light. We need to encounter Christ in our life. Of course, we can start by reading His Word, dedicating our life unto Him, and we should allow the Holy Spirit also to indwell in us. Okay, so ito pagsasao, it is very impossible or to be apart from God, it is impossible to become holy actually. Okay, or to live in light. Okay, so apart from God, so we need to encounter, we need to embrace God. Okay, so nakad Diyos di number one tayo. Okay, ken iso ti na Marso kada tayo di number 2, ken ti na may katlo iso ti Silaw. Okay, so nakabibit na ti oras 45 minutes, 46 minutes tayo. So I think we have enough tayo, but before we end this natin, so nakman ayaban pa ni Mrs. Annie tayo so ti mangted ka na tayo na applications tayo for this week, and as we do it medyo simple summary lang Sis Annie. Okay, so nalawag mo din aya gagayem kan kakabsat dagiti pinangilawlawag dagiti kakabsat itatay ngam tapno hantayo nga malibatan wenno papalagipan tayo dati topiko tayo tataket palagip na nga nagapu tayo amin kini Apo ket ngarod kas may isang nagapuken kuana datayo ket anak na masapul nga patyen tayo nga ni Apo Hesukristo ken ni Apo Dios Ama ket may maysa may kaduwa ket no datayo ket anak ti Dios ket agtulnog tayo ken kuana datay kun nakaragita ti Galatians 2:20 nga dapat ket isukot iti biag tayo ken kuana haan nga datayon iti agturay na dikit din ni Apo iti mangituray kadagiti decision tayo iti natural laeng iti agtulnog haan nga trying hard tanupud-pud no nga adda ti relasyon tayo ken kuana it is our joy nga kagdengag iti kakastoy agbasa iti Bible no makariing tayo iti bigat ken agaden kadagiti banbanag nga ammo tayo nga pakasursurwan tayo tapno mas pay nga umuneg iti pamati tayo ken ni Apo ken dapat ni Apo Hesukristo nga talaga iti silaw tayo so kana ni Sis Marge itatay nga dagiti sasauna ket dagiti iti aranyag iso ti mangted iti direction kada tayo iso ti mangted iti courage iso ti mangted iti namnamay so nga
very important nga talaga ken kang runaan na datoy pinangipaay iti example nga datoy life ni Jesus Christ nga no kasano nga nagtunog iso na ken ni Ama to the point of giving up his life iti pinangtulong na ken ni Apo ket daytoy kuma iti tarigagayan tayo nga talaga nga makapag-grow tayo, makapagtulnog tayo kas iti panagtulnog ni Apo Jesucristo iti Ama. So, di sila ang kakabsat ket sapay ko mata may apply tayo dagiti nga na-learn tayo iti pamilya, iti trabaho, iti opisina ken kang runaan na iti pinagministeryo tayo kakabsat. So, that ends the summary and application. Okay, thank you, Sis Annie. Okay, so tatain tayo mamut awagan ni Brad Aldwin tayo sa Timang Iburay na tayo gospel presentation tayo. Sige. Nimbag rabi tayo manen. Gagayam kakabsat. Kat iburay ko man ti nimbag nga damag. Kat rugyak man iti ado nga saludsod. Kasano ti status ti na espirituan nga biyag mo ita kabsat ken gayem. Kumusta iti relasyon mo kan Apo Jesus? Kumusta iti pammatim? Sipot iti nangigam iti ebanghelyo na. Anyan adda kadi nagdurasan dayta nga pammatim. Ket iti agtultuloy nga biag mo ken ni Apo Jesus adda kadi pelang dagiti banbanag nga saan nga nagbalay diyan. Nalawag nga ibagbagana dayti teksto tayo nga no kasano relasyon ni Apo Jesus ken ni Diyos Ama ket kasapulan nga kasyemot iti relasyon tayo nga adda kada tayo ken ni Apo Jesus. Ket nalawag nga pinarswana tayo ti Dios nga kalanglangana ket no DJ panakam-ammo tayo ken ni Apo Jesus rumbeng laan nga kasyemot iti mapasamak iti biag tayo nga datay iti agbalin nga silaw ken ti biag tayo ket kasapulan nga idaton tayo ken ni Apo Dios ket kasano aya iti rumbeng aramiden iti sumursurot kang kuana wenno namati kang kuana. Ado iti kasapulan nga aramiden gaputa inawis na tayo ni Apo Jesus tapnon matungpal dijay pagayatan na iti biag tayo. Tayso iti purpose iti biag tayo nga idayo iso na ket saan laeng nga datayo no di ket DJ ayat ni Apo Dios nga inawat tayo kasapulan met nga i-share tayo iti sabsabali tapnon ma-experience damo DJ nga ayat. So iti relasyon tayo kan ni Apo Dios kasapulan iti commitment no kasano DJ panagtulnog ni Apo Jesus iti kan ni Apo Dios Ama in the point of death kayam kadi saludsudek man no kayam kadi nga ipaay ti biag mo para kan ni Apo Jesus. Daytoy iti pudpudno nga panagtulnog saan tayon nga bagi DJ biag tayo gagayem ken kakabsat no diket para ken ni Apo Diosen nalawag nga ibagbagana nga ti biag tayo ket kasapulan nga agbiag tayo iti nalinteg ken santuan. Isu iti maysa nga makay-ayo iti imatang ti Dios tapno iti kasta
agbalin tayo nga testimonyo iti sabsabali. Kat no daduma ngamin, adda lang dagiti panakaalilaw iti jablo. Kat no dati iti biag mo kat napnuan iti DJ basol kasapulan nga talikudamon kabsat ta saan mo nga subsubyanan da iti dati nga biag. Laglagi pa yung nga saan tayo nga tengel, ti biag tayo. Mabalin nga madamdama, ita, arabii, itong bigat, ken isubli tayo ti biag tayo. Ket dahito iti may isang mangipalagip nga adda Diyos tayo nga aggururay. So nga rodita ta, agreeing ka, itatan kabsat, tatigundaway nga isukom tibiyag mo kung kuana. Agbabawi ka, ket talaga nga ayusan ti relasyon mo kung kuana. So, itatang agundaway, no matigtig na iti pusom nga mangi suko yung anay iti biag mo kan ni Apo Diyos, idalang ka nga ro diti may sa kararag. Sige, kararag ta, amami nga nasantuan, amok Apo nga ti pamatik ken ti biag ko ket saan pay nga nananay nga naisuko kang ka ket pakawanen nak Apo ta no dadduma Apo ket adda pay lang dagiti self-preservation, O Lord God, nga mapaspasamak iti biag ko, gaputa, adda pay lang dagiti gundaway nga sumken, O Lord God, iti saan a panamatiking ka. Ngem agyaman nak Apo, tay tatanga gundaway, ket napalagipan nak, ket pakawanen nak Apo, ket isukok ti biag ko itatanga gundaway nga nananay kengka ket usaren nak Apo Dios para iti pakaigloriaam tapnon mausar ti biag ko nga maiwaras iti ebanghelyo ken iti sasaom ket agyaman nak Apo iti biag ko nga daan ken ni Apo Jesucristo. Ket tulungan nak ngarod nga maidalan nak Apo iti Espiritu Santo. Dahito iti kararag ko, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay, thank you, Brad Alvin. Ti pinangiburay mo, ti sasaw ni Apo Diyos, when ti naimbang damag. Katita, tayo mamatawagan ni Sis Marjorie, tayo suman ti mangi ano dagitay ay dumang announcement tayo kani sunto pa dawaten tayo nga mangi closing nete or mangi kararag tayo nete closing prayer tayo. Sis Marjorie. Praise the Lord, nagpintas dagiti nangagan tayo, gagayam kan kakabsat, katapno nun mas pay nga adupay dagiti maamuan tayo, awisan da kayo nga makipag-join iti dagiti kakastoy nga aramid, like iti kada Miyerkules ada iti Lifeline nga virtual fellowship, iti 6:15 ti malam kat maawis kayo, nga ag-participate ti daytoy nga agbuya, and you can share to your friends, families, ken uray sinno mabalin yung nga awisan. Kat every day mat iti rabii manipod Webes inga iti Martes diti Lifeline topic review which is related iti mensahe iti kada Miyerkules. Adda pa iti day in prayer and fasting nga kada umuna nga Sabado iti bulan, so napintas nga maka-join tayo amin together with our contacts tapnon umunod pay dagiti word nga panakaawat tayo. Kan kasamot iti Freedom in Christ, we are praying nga dagiti contacts mitatak at maka-join dan tumat no July 30. Kan iti Sunday worship kakabsat adda iti 8:30 iti bigat iti Cup Building Lawag, available also iti face to face and live via Facebook page and YouTube.
Kan tipisol class every Sunday iti malam 1:30. So praise the Lord kakabsat. Intay nga rodan iti pangrikap akararag agdumog tayo nga rod agkararag tayo. Amami nga nailangitan, Diyos aman nakabalin kan managayat, agyaman kami apo, ti daytoy nga kanito iti panagdengeg mi manen, panag-discuss iti daytoy nga lifeline topic review, ket agyaman kami iti presensya iti Holy Spirit nga isu apo iti nangited kadagiti sao nga ing kami na i-share kadagiti kakabsat nga dumdumngeg. Lord, kararagmi nga dagiti nangegan, apo Diyos itatangarabi ket agtubo dagitoy apo Diyos ken aggrow tapno ti kasta apo ket dumakkel kami iti na espirituan nga panagbiag mi. We pray Lord nga hanlang nga daytoy iti hanlang nga ita apo iti panagjoin dagiti kakabsat no di agtultuloy iti panagdengeg da kadagiti kastoy nga sasao ken panag-tune in, panagbuya kadagiti kakastoy nga fellowship. Lord, agyamang kami unay ket ngarod bigen mi nga naawang ka ket awan iti mabalinan mi. Agyamang kami apo Dios iti biag ti tunggal maysa and sapay agbalin kami apo nga encouragement kadagiti padami nga tattao ken iti saom apo ket agsaknap pay iti ado ken adayo pay iti madanon na. Agyamang kami unay apo dagiti iti pagyamanan mi ken kararag mi tinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Okay, so thank you very much that ti munwan ti topic review tayo tatangarabi. So once again, good evening to everyone. So you have 20 seconds to greet your contacts, mga kapatid. Oh. Good evening, Leia and Let. Thank you for watching. God bless you all. Until next Monday, kakabsat. See you. God bless. Ingat. Okay, so ingat. God bless. Okay, so